Það er sem fyrir að öðruku sigur á Keflavík í dag og lítur að vera ánægð með þessa frammistöðu hjá Blikum. Já, mjög. Við bara spilum geggja vörn, þannig að ég held að það hafi svona skapað sigurinn. Leiðið eiginlega bara frá fyrstu mínútu. Hvað er það svona sem þið gerir til þess að halda þessar forystu bara svona út leikinn? Við erum bara... Ég veit ekki, ég er bara, þú veist, liðs, við spilum vel saman, bara sem lið. Já. Við erum að senda boltan og skotum okkur fara onni í dag, þannig að... Eiginlega ótrúlegt að horfa til þess að þetta sé fyrsti sigur Breiðabliks í vetur. Já. Þú veist það þegar við náttúrulega tekið af ykkur þarna sigurinn á móti, móti Skallagrim. En nú lítur hann að sátt með svona fyrir hönd félagsins að vera, það var komin á... Já, algjörlega. En það ekki? Við erum svona, þetta er svona eiginlega fyrsti fyrsti sem við erum með, þú veist, Kaninn okkar náttúrulega sem er nýkominn og ég svona koma hægt og rólega. Já. Þannig að þetta er svona fyrsti leikurinn sem ég að spila þá að alvöru, einhver alvöru mínútur. Já. Þannig að ég held að þegar við komum fullið þá erum við bara mjög góður sko. Gerir vel í síðustu umferð á móti Njarðvík, þar sem að tapa bara með einu stíg og svona tveimur sögum um endurinn á þeim leik. Já. Komið og mætið sterkulega í Keflavíkur dag og vinnir bara mjög samfarandi. Þú lítur að vera ánægð með þennan hóp sem er kominn á stað núna með Breiðablik. Já, mjög ánægð sko. Ég held að við erum eftir að vinna bara fleiri leiki núna eftir áramót. Við erum svona, já, koma með nýtt lið eiginlega bara núna. Rétt að byrja bara. Kannski heppilegt hvað eru margir leikir í þessari deild? Já, eiginlega, það hjálpar okkur sko. Getur horta aðeins upp á því? Já. Hvernig ert þú svona persónulega að komast á stað, finnst þér? Ég er bara fín sko. Ég veit ekki hvað ég spilaði mikið núna, ég var að fór úr einhverjum 10 mínútum í fyrsta leik í svona 20 á móti Njarðvík. Ég var að spila aðeins meir núna en ég er bara að verða betri og betri og já, allt að koma. Frábært, takk.